Fingers aren't in the way there, right? No. Okay.